sangre! Tinapalabas, pinasukon manan ni Don Esteban ni Doña Agosta tapno makita ni Marisol. Naragsakan ti bakit, tauray kas kasano. Nakita na pa'y mati apo ko na ababae. Impalagip na kini Marisol day dilulita. Ngam nadlaw na kaslasana kaya ti balasang ang mapagsaritaan ti inana. Iti may sa Arabi, saan analapdan ni Don Esteban ni Marisol Arimuar. Nagsakay iti kabalyo na, ket pimmanaw iti Villa. Nagdanag ni Doña Agosta. Kinunamat ni Don Esteban ano di na mauray a sumangpet ni Marisol kalpasan ti may nga oras ket suruten nan daytoy. Kabayatan na. Nakadanon ni Marisol iti turod. Asidegan day ta lugar iti rancho. Inkadeng na ti agpalabas iti oras iti day ta lugar. Ngem nakangeg iti danapagdag iti kabalyo. Agingga napasungadan na ti grupo ti lalaki ang nakasakay iti kabalyo. Dinardaras nanti nagsakay iti kabalyo na, ket pinataray na matan. Itagagayem, adtoyen tituloy ti nobela tayo ana pauluan. L.O. con sangre! Jante! Nakita lag! Yan! Yan! Parpakan ni si ka, mistiza! Yan! Yan! Kawan pagpilian ni data, mistiza! Sihatan ni data tindalan nga kurong ijarancho! Yan! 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 Awan pa'y ni Marisol. Problema ti pinarnuay ni Iso. Ngem sana bale. Pag nagman ni Iso daytoy no dakas tinapagteng ni Iso. Ngem sapay ko ma. Tawan ti dakas na mapasama kin Iso. Agdiretson ni siya kiti kuadra. Irwar ko ni Stalyon, tasapulan mi ni Marisol. Ay, anya day jay na. Ay, timak ni Senyorita Marisol. Isa ti dimtang ditaro bayan. Ay, bumangon na ka. Laka, Yusef! Laka, Yusef! Ay, Senyorita! Dumanon kayo! Ay, apa, Senyorita? Rina brabi iyo mo tante imay dito ay rancho. Jantre! Naimbagta na itarayan ni Shak Dagijay na Jantre! Ha? Asino, Senyorita? Diyaka mo! Ngam bandito nga ta Dagijay. Ha? Mawawag? Ikan na ko maitidanom na mainom? Ay, uwan, Senyorita. Nabiit lang tato makuha kay karamba. Nakaadayon ni siya. Ngemawan paila na maghitak ni Marisol. Nuag pala ilang latikagaran ni Iso. Adda kuma iti asineg. Ha! Ha! Agdiretson ni siya kiti rancho. Ha! Ha! Delikado nga mintar aramidon niyo, senyorita. Napaggad no iti kastoy arabe ta agdakiwas dagiti bandido. Talaga nga rod na adda bandido, nagsawsawar dito'y asyenda. Ada, senyorita. Anya ti aramidan nida kayo. Apay adiyo paksyatan? Narigat da ita nga aramidan, senyorita. Armado da. Di mi kabailan ida. Ta buning laeng mati isarang mi kadagiti atitidog apartog da. Kasta? Wen senyorita. Ti nasayaat. Mapantayo dita porok. Maturog kayo ni ti balay mi. Anya? Napaggad no agawid kayo iji Villa, senyorita. Amangan no, nag-istambay la iti di unay adayaw dagiti nang kamat kada kayo. Ket isikat da kayo. Delikado. Uy,
Pasinsyahan da kami lakoman no, di da kayo maitulod itay jay Villa, senyorita. Nalabasan na tenga ti rabi eh. Katay ko na kaon. Delikado. Bueno. Sumorotak iti balay ni Sika. Husto ni Sika. Delikado. Kat saan ko na isugal ti biyag ko? Mapantan, senyorita. Sakayam metlaeng ti kabalyom, ta sakayak metlaeng ter aramatan may kabalyo di tiranjaw. Itulod ka ni balay may. Pilita, anak. Pilita. Agring ka. Apay amang. Bumangon ka. Ta dito ipay sipay. Kapag turturogam ti pangpaturogan tayo kini Senyorita Marisol. Makikaidda ka pala kadagiti addim ija ayan ti iddami kini inang yaw. Wan amang. Mala. Pagkata mo day tapungan kan ulos mo. Tayagan ni inang yaw ti kalabang nga ulos kan ap-ap ti papag. Ornusan na to'y papag. Wan amang. Sige amang. Iso ti bagbagam na inauna na anak yung Mang Luciano? Ay, wen, senyorita. Oh, Pilita. Agdayaw ka kini senyorita. Naimbagarabiim, senyorita. Kastamat? Pasensyan, Misika. Mapaalis kan iti pagiddaan, gapo ka ni siya? Awanan yaman na, senyorita. Pasensya kayo la kuman iti papag ko. Sige, ingka maturogan. Sige nga rod, senyorita. Ay, mabitlaang senyorita. Istimar rin may pa iti pagidaan niya. Bagay! Irwar mo dagiti usarin ni senyorita! Dukasta, nakadanon ditoy ni Marisol? Senyor. Kinunak a delikado no agsubli ita arabi ijay Villa. Iso nga intulod langan ni Luciano ijay balay na tama torog ijay. Kasta, Nasalaw na dagitay bandido. Ay, imbaga, saan da nakamatan, aging ga nakadanon ditoy. kung nagtumot na delikado, ngam natangken ti ulo ni iso. Sana balita saan ba't anaan ano, senyor? Nasiglat trip di ata, di da nakamatan, nagparta kag pataray. Napardas nagpataray ti kabalyo ni Marisol. Nang runag at nasanayan kini mistisa. Ha? Ay, misti sa tinagan di kabalyo na, senyor. When Ay, pinanagaran ni siya kiti mistisa di kabalyo ni Marisol. ay na, bagay na tinagan na amistisa. Maibagay launay iti amo na, senyor. Si, sanak nga ruda nagbayag. Agsublilangan ni siya iti Villa. Ay, senyor, urayan nyo labitan ni Luciano, tay tulod da kayo. Tari ingak mat da birto, kanando akadwana. Sige man nga rod. Gusto ka. Agpay tulodlangan ni siya. Kaya't ko pa'y agbiag itinapaot. Iso, naganan nadak. Ay! Un mata, senyor! Saan asimbangpet ni Senyorita Marisol idirabi senyor? Si, Benito. Nakiturog ije balay da Luciano. Ha? Nakaskas daaw. Nasalaw ni Marisol dagiti bandido. Anya? Adda manen dagiti bandido, senyor? Kasta, di ko na dagiti rancheros. Ay sos, delikado manen ti Rancho Gabriel, senyor. Sigurado nga agagab da manen. Pampanunutan ni siya. Noan niya tinasayat na ramiden, tapno mapagsyatan dagijay na anak ti Jantre. Ti naudi adamag ko iti grupo dagiti bandido nagraira dito'y iti napalabas adanda ni 20 atawain ket nagbaliw dan. Nagsisina da kanon ket addaandan iti kabukbukudan a pagbiyagan kadagiti ilida. Ket dagiti bandido na nasalaw ni Marisol iti rabi,
Sa bali manan, nagropo day jay. Kasta ka day. Kasta ti pamatek, senyor. Papanawan ni datayo dagi jay na bandido. Yuman ni siyak da ito'y na problema, iti pulisya. Kumusta ti panang sapol mo kani idita, idi na minsan nga aldaw, Benito. Talaga asan kun anakita. Naimbag ta di na kasinidir ni senyor. Di mon samot nga mintinong paltibilin na. Kasanaw, dandani aggigiddan ti imandar na nga aramida. Jak tupay ammo ti unaag no daduma. Dayta nga ron ti problema kadagiti amo tayo. Diyay lagmandar ti amuda. Di da pa'y panunutin mo't ang mabannog ti tao. Ha, ni Senyorita Marisol ti sumungad. Ing kailukat adagos ti ruangan ti bakod. Agungot mandaytan, no agbunto-buntog ka. Sige, Pedrita. Mapanak mo't di talikodan ti Villa. Adda di tadag iti doa mo, chacha. Ibagak ti sumaruno, nga aramidan da. Adda dito'y timpagarup ko alampin. Karaman ti bado ni Gringo iti dayti metlagon daway. Kitaek ti imbaga ni Mang Benito amapa iti lampin. Juan, mapangagpayso daytoy. Naputad. Nakartib ngamin. Nabataden kanyak ti amin. Inggagara lakit di day dilulita a kinartib dayton. Ket naggudwaan da Gringo ken Rafael. Kayat naasawan. Tinaibalkot kin ni Rafael a kasingin ni Gringo. Ket kasilpo daytoy amapa. Ayan nga tamutten ti kasingin ni Gringo. Indulin nga tamut tinang padakkel ken kuana ti kasilpo daytoy amapa. Oh. Nagasatakpay lang. Ibagakkin ni Gringo ti may papan iti daytoy. Numaala ni Gringo ti naikali a kinabaknang. Ken maala namet ti tawid na iti Hacienda Gabriel. Mairano dakon iti husto. Siyak ti rumrumuar nga ina ni Gringo. Nukas tangarod. Mairano dak iti anyaman a pagbaknangan a para ken ni Gringo. Sa anak ton a marigrigatan. Sa anak ton a makilablabalaang tapno adda pangalaan mi iti kwarta. Arim padaklakit din ni Gringo daytan. Idulin ko daytoy. Jakpay la ibagbaga ti may papan iti daytoy amapa. Kaano ti papantay ti Hacienda Gabriel? Mabiitan, anak. At dalay sagsaganak. Nakararti kayo. No imbagayaw la kuman kanyak no anya day ta lugar, di nakadano na kuman ni Jay. Di ka agapura, Gringo. Amangan no agbanag laeng iti awan ti amin anam namaan ta no agganat ka. Masikurana kung iti kasasada nanang. No makadanon tan ijay Villa Gabriel. Sigurado. Magpermanente tan ijay. Gringo, nariribok lakit diti kasasaat ta no agganat ta amakagteng ijay. Apay nga main. Ado tinasken asaganaan ta. Isu nga urayam. Saan amaala iti din narasan dayto? May kawak. Talaga ang makabannog dito yung rancho.
Kabayatan ti kabalyo ang nagpraktisa kasi nakayan ididamo nga insuro na ni Chupancho. Sakayak manen. Agsanayak nga agpataray ita. Uray awan ni Chupancho. Kinuna ni nanang analawat ti asyenda ti amak. Ket agkabalyo dagiti agbambantay. No sawaran dati rancho. No kasta nga rad. Agpraktisak iti hosto. Ipakitak iti amak amay kariak nga agtawid iti asyenda Gabriel. Oh. Sumalta akon. Praktisak ti agsakay iti kabalyo nga awan silyeta na. Tilang talitigam ko apang balanse iti panagsakay ko. Hi! Hiya! Ho! Uray akla maisaltak iti bukod na. Iti pan nakaipangatok tunggal agbuelo. Diyak mabalansin! Anya ti mapasamak kini Rafael iti dayta agundaway. Gagayem, di uliway na dinggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre!